i fōmaruia le tātou te nuru ne whai aso fau, ai alo mai o se whaopopongo tātou Tala e mea lo tutupu i Samoa. E awhi lima se lau se fulu i lantou le mamalu le atunu na mawhai o na whaatino i nā lātou su enga, whaalisoi fōmalo loi na mol whaama el covitis furuiva, e le aso lava lātou i ana nafi, mai whaamau maungal mtangal wengal soi fōmalo loi na, wa toe whaopopo i leisi ono se fulmale ono i lantou wa fia mai tangata lau tele, e le se lau iwa se fulmale ono le sa iei mo mue le aso sa, matula e mai ele numero i lantou wa fia le lua se lau ono se fulmale lua, o le to tele i lantou wa iesi amo le whaamai, o lo to tele le i upolu, le whaatulanga le lua se lau lima se fulmale fitu wa fia, sa vai, o whao popo leisi to tasi sa iai le aso sa le to wha, o ananafi le o to lima, ma nono taima a po lima tai, o lo tu mau pele le ai o seisi wa a fia, o whautua mai le sui officer Silio mtanga ruenga le soi fua malo loina, ile ma malo le antu nuu ina ia tautua na, ia tau o le tangata o masalomia wa iaia au ngol siama, e anga iane ino whanga o lo whai ai siaki, a ia whaai titia le so ona lo fiani no whanga lau tele whapea, pe a whai o lo iai se tasi, o lo tuwai le laina o lo iai le siama. O le aso, o le atoe te talai fo ia au onanga mai le valu le tae au, anga i atu i le lua i le awa uli. O lo iel tel tununga mtanga renga soi fua malo loina, o le awha awhainga ta o ne ta awhia fili sawa sawa le pepesi le siama le wha mai, i tangata lau telo le antunu, taluai ele o matua tau sisia el to telo le atunu. Aia ingo polo inga mo pui pui ngo tangata lau tele e pe o na wa ai el tau langa le aso na nafi e whale tala tupe. Na whaisi wha whainga tān mitanga rengo leo leo mai lanto o security o ia whale tala tupe o na wha tonu tonu le mamalu le atunu. Ele so ona putu putu ma lolofi umaanga i whaitutoa ma to tonu whale ele nau o tangata lau tele fia tala lato se leni. Wa le ngata o whalitala tupe, ai wa whape na fo ino whanga uma se fulmal todo lo whaatino esu enga, wa so ona lo lofi ei tangata, ma whaafai ta o na whaatonu tonu, wa whaile ma whaalavelave le au whainga ruenga, o lo whaatino ina ia au onanga. Wa tu o lalo mitanga ruenga le soifua malolo ina le atunu, ena ia tutu whaantasi, malango i tau mawhainga le au whainga luenga to ai titia le antunuu, lea olo ta i mua i pui pui ngā molo tātou atunuu, mai le wha mai o le covitis furuiva. O le tebi nei, e whase lau valu se fulu i lantou lo sa i lia, na lata ia i lantou ia wa maua wa a fia, i siama o le wha mai. Ai mai reporte le mtanga luenga o leo, wa wha mau nia ai lea a fia o ni malu le malo se to a wha, e le covitis furuiva. O i lantou e tō whai pia na wha mao ni mai le sui komisena o leo, le whionga o apa aulongo i tino Filippo. O le tō wha ua a fia, e au fia ile li leo tō lua na wha tau tō, ma le tō tasi o lo ngā lue tō e seitan malala. Sau no pa au, e tō lua ua wha anofo e se isi tasi o vaengo leo fisa o leo i whaleolo, a o le isi tō lua o lo wha anofo e se la vaiula a inga. O le whae ua le vaiaso e to se fulmaltasi ua mō lia e leo, e le tau mawha awa malosi no whanga whaitele. A o isi na mō lia le ave ta vale o na nā, a amata mai le aso to na i se io o mai le aso ana nafi. E na mamoni fo i le wha aftai e le sui kom sena o mtanga ruenga, e le to telefo i o le mamalo le atunu o lo o lātou tau sisia ma usista ia inga o polo inga o vavao le atunu. E nisi o whaamaumaunga la tamai al mtanga ruenga o le soifua malo loina, o whaamawina ai e to atolu ni pepe le antunu ua a fiel whaamai. O whaamawina le mtanga ruenga o le soifua malo loina o ia pepe, e mai le whātau sanga anga e le pepe whato a whanau mai le mātutua. E o mai le tai au nei, o le au mātutua i le sefurma le 5 tau sanga le sefuriwa tau sanga le mātutua, o loo ta atele i eile au pēsia le siama, lea e to tolu se fulma le fitu. O na saso o le iei o le lua se fulma le 5 tausanga anga i le lua se fulwiva tausanga le mātutua. Lea ua to tolu se fulu ua pēsia. So ai leo i lantou mai le lua se fulu tausanga anga i le lua se fulu wha tausanga. O lo wha mawina e to lua se fulma le 5 ua iaisia mo le wha mai.
E toa wha o wha mawina mai le au mātutua i le ono se fumalelima tausanga a ngai I lunga. Ai le pepa le ua mau mai le mtanga ruenga le soifo malorina mai le vai luanga le pō na pō. Ua toa se lau iwa se fumaleo ua pēsia ma o loo iai le masalonga e wha au popo pe le foi numera I aso ta itasi ma le anga I atu I luma. E uile pepesi le wha mai o le COVID-19 fuluiva le tātou tino. Ai wale tau fie le whainga malanga na fuafua mo I lanto e ngā luruenga luenga wha awai taimi mo New Zealand. Le ua wha ilo mai se pepa o wha amtalanga mai le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. E na ia o ane I lanto umolo I le lisi o le whainga malanga I le iwa I le tae au. Mo tā penanga masani o whainga malanga. E le malai wa lele wha wao malo I whaleolo. Peitai e iai nisi o le au malanga le olo I le motu I sala whai. Le ua whaatanga ina se whaai unga de kampeneta. E nā o le paui o I lantou e mawhai o na malanga mai le malanga whaapito o le waa le o le au sumai san lolonga. E momoli ma iai lantou ia e sauni atu mata pena. Mola lantou whai ngā malanga le tae au nei. Wa whautua mai fo I le matanga luenga I mamalo a inga o I lantou o le a whai malanga. E le whaatanga ina I lantou o na ulu whale atu I le malai wa lele. Se I vanga nā ai le tangata o le a whai malanga. Na pauleo le tangata e mawhai o na whaatanga. Ma o te talo na tanga luenga ina ia whaatau nui na whaamawanga I te tonu a inga. A o le ianga I ane I lantou I el malai wa lele. O Tala ia mai Samoa, manu te leina fōwhanga o le awhianga iei ma le tātou tunu ni aso, wha soifoia.